Яра, рәхмәт. Өләсәй, был ҡойоно ниңә енле ҡойо тинеләр икән? Ен булғанға, ен булғанға. Ене булды, элек, элек ене булды, кешегә күренде. Ен шуңа енле ҡойо тинеләр. Сән беҙ бер ваҡыт отҡоға китеп барабыҙ. Бер ҡыҙ белән. Ә бер беҙгә ошо енле ҡойоноң эргәһенән генә сыҡты ла бер елле тәкә, башмаҡ кеүек кәзә тәкәһе. Эйәрҙе бит инде. Эй, ен микән тип уйлайбыҙ, ҡурҡабыҙ үҙебеҙ. Бер йүгерһәк, ул да йүгерә. Бер атлаһаҡ, ул да атлай. Кешеләр һөйләй торғайны бит инде. Атларға килеп ултыралар, күмәкләп килеп, семьяһы белән тип. Шунан элегерәк шулай итеп һөйләй торғайнылар. Шуны ишеткәс, ише ҡурҡабыҙ. Уҡып та ҡаранығыҙмы? Уҡып та ҡараныҡ, үҙебеҙ белгәнде, беҙҙең әле ҡыҙ саҡ бит инде, шул бисмилланы, ҡол һуалланы беләбеҙ инде, салауатты. Шуларҙы уҡыйбыҙ бит инде. Ғәлиә Ғәлиә тигән кешене, иптәшем, ҡыҙым. Миңә лә өйрәт әле, әллә мин уҡымағанға, ә мин эйәрә микән ул ен ти. Теге беҙҙең күҙгә ҡарай ҙа эйәрә бит инде. Заты беҙ ҡурҡтыҡ шунан. Һәм беҙ Отҡол урамынан Отҡолдоң урталығына барып бер шул был ҡыҙҙарҙың инәләренә барып инеп киттек. Ингәйнек теге бабай әйтә, о, был тәкәне ҡайҙан таптығыҙ? Быны хәҙер уңынан да артыҡ эҙләйләр, таба алмайлар ти. Һәм шул Отҡол кешеләренеке булған. Беҙ әйтәбеҙ, шунан килеп сыҡты. Һәм улар беҙҙе һыйлап, сәй эсереп. Шулай, балалар.